Дорооболорун. Бу быйыл 2021 сылга айар кинигэ кыһата уруккунан Бичик бу дьахтар дьылҕатыгар сыһыаннаах икки кинигэни бэчээккэ таһаарда. Вот. Ыйдаҥа түүн сахалыы уонна Исповедь исчезнувших диэн нууччалыы. Бу билэрги курдук границалар арылланнар, олохпут сырыыта элбээн, уонна буоллаҕына олох күчүмэҕэйдэрэ эмиэ элбээннэр бу ол бараас олоххо буолара элбээтэ. Онон буоллаҕына бу бириэмэтэ кэлэн дьахтар дьылҕатын туһунан итинник айымньылар атаххар буолбуттара олус үтүө көстүү диэн саныыбын. Онон бүгүн ол кинигэ автордарын уонна геройдарын кытары көрсөн кэпсэтиини ыытан эрэбит. Үтүө күн буолуохтун. Бүгүн күһүҥҥү кыһыҥҥыга үктэнэр күһүҥҥү көмүс кэмҥэ наһаа кэрэхсэбиллээх көрсүһүү буолбутугар мин Николайга махтанабын. Быйыл айар кинигэ кыһата олус элбэх бырайыактары оҥоро сылдьар, онтон буоллаҕына хайдах эрэ талан ылбыт курдук дьыл хаҥатыгар олунньу ыйга «Исповедь исчезнувших» диэн нууччалыы тылынан киһи көһүппэтэх өттүттэн ис хоһоонноох кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Онтон салгыы эмиэ бу айар кыһа бырайыагынан «Ыйдаҥа түүн» диэн эмиэ интэриэһинэй, эмиэ киһи күүппэтэх ис хоһоонноох кинигэтэ ааҕааччылар иннилэригэр бэлэх буолан киирдэ. Бу киһи ааһан иһэн ааҕан баран бырахпат кинигэлэрэ, бу чахчы норуот көлүөнэ толкуйдууругар анаан эрдэттэн сүбэлэһэн, онтуотун ис хоһоонун толкуйдаан, ким оҥоруон сөбүн анаан тыыран бу уруккута бичик, билиҥҥитэ айар кыһата киһини толкуйдатар, сөҕүмэр тыын ис сандалаах кинигэлэри айбыттарыгар мин махтанабын. Итиэннэ хас ханнык баҕарар тэрилтэҕэ тирэх дьон баар буолаллар. Ол сааһыттан тутулуга суох. Ол тирэх дьоннор тула баҕар-баҕарыма көстөрүнэн көстүбэтинэн дьон түмсэр идэлээх. Итиэннэ ол киһиттэн киһи сөҕөр, олох хаһан даҕаны бүппэт, хаһаахтан хостуур курдук идиэйэлэр, этиилэр бырайыактар тахха тураллар. Ону мин Бичик кыһаҕа уруу туруккуттан хам-түм бэчээттэнэрим быһыытынан бэккэ диэммин билэбин, маассабай ааҕыыга кинигэлэр салаалара диэн ааттаммыт отдел баар этэ. Урут билигин редакция диэн аатырар киэҥ эйгэҕэ ааҕааччылары түмэр кинигэлэрдээх бу салаа. Онуоха буоллаҕына редакция сэбиэдиссэйинэн Надежда Петровна Андросова диэн үлэлиир. Кинини көрөн билээччи ааҕааччылар кэккэлэрэ бука аҕыйах буолуохтара. Ол гынан баран чахчы бу үтүөкэннээх киһиттэн туох баар оһол төрүөт саҕаланар диэбит курдук кэрэхсэбиллээх бырайыактар барытынтан иитиллэн-саҕыллан үөскээн таххаллар. Кини ааҕааччылары дьоллуур, кэрэхсэтэр туһугар араас эйгэттэн барытыттан ааптардары түмэ тардар киһи. Онон биһиги бүгүн Надежда Петровнаттан көрдөһүө этибит, хайдах кини бырайыактары оҥороруй, хайдах кини дьоннору буларый, онон тутан хамсатан бородууксуйа гынан таһаарарый, кинигэ гынан ааҕааччыга бэчээттээн таһаарарый. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү сүрдээх үчүгэй күннээх, сылаас күҥҥэ бу кэпсэтии буола турар. Атын бу айар кинигэ кыһата, уруккута Бичик кинигэ кыһата ааҕааччы киэҥ араҥатыгар аналлаах таһаарыылары бэлэмниир эрэдээксийэтигэр үлэлиибит. Бу редакция 2005 сылтан үлэтин саҕалаабыта. Инньэ гынан бу 16 сыл устатыттан араас интэриэһинэй, дьон болҕомтотун тардар, дууһатын кылын таарыйар, ааҕар уус-уран даҕаны кинигэлэри, научнай, популярнай таһаарыылары, ону сэргэ оҕо да кинигэлэрин, энциклопедиялары, араас альбомнары, сувенирдары оҥорон таһаардыбыт. Бу кэлиҥҥи сылларгаттан ордук сылтан сыл бары билэбит ааҕааччы ахсаана аччаан иһэр. Ол иһин ааҕааччы болҕомтотун. тардар, кинини сэҥээрдэр, интэриэһинэй бырайыактары толкуйдуурга бу айар кыһа хамаандата сүрдээҕин күүскэ үлэлиир. Араас бырайыактары бэйэбит толкуйдаан таһаарабыт. Ол курдук, холобур, урут аҥаардас бэлэм рукопиһынан үлэлии олорбут буоллахпытына, бу кэлиҥҥи сылларга биһиги бэйэбит суруйааччылары булан, кинилэргэ сакаас биэрэн бэлэмниибит уонна интэриэһинэй бырайыактары оҥорон таһаарабыт. Ол курдук, оттон бу үүммүт сылга бэрт интэриэһинэй бу ити эппиттэрин курдук ыйдаҥа түүн уонна «Исповедь исчезнувших» диэн икки кинигэни уус-уран кинигэни бэлэмнээн таһаардыбыт. Бу кинигэлэри оттон дьылҕата хас биирдии кинигэ дьылҕалаах, хас биирдии кинигэ бэйэтэ оҕо төрүүрүн курдук күн сирин көрөр. Ол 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 ону оҥорорго сүрдээх улахан хамаанда үлэлиир. Бастаан оттон бу «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэни толкуйун, идеятын биһиги коммерческай директорбыт биһиэхэ эппитэ, бу маннык тема баар диэн. Саха дьахтарын дьылҕатын туһунан, кини хайдах курдук ыарахан бу олоххо ситуацияларга түбэһэрин, онтон кини хайдах бу тахсарын, оҕолорун хайдах иитэрин туһунан. Ону интэриэһиргээбиппит уонна ол оннук айымньыны кимиэхэ суруттарыахха сөбүй диэн оттон бэйэбит испитигэр кэпсэппиппит уонна ол ол быыһыгар Евдокия Семеновнаны кытта кэпсэппиппит. Ону кини эппитэ Нина Егоровна диэн Дьячковская диэн айар дьоҕурдаах, талааннаах, суруйар-бичийэр киһи баар, ол киниэхэ этэммит, киниэхэ анаан суруттарыаххайыҥ диэн. Биһиги оттон сүрүн биир сыалбытынан бу саҥа ааптардары булуу, талааннаах ааптардары бу суруйар эйгэҕэ киллэрии буолар. Ол иһин сүрдээҕин үөрэ ылыммыппыт уонна Нина, Нина Егоровнаҕа бу маннык айымньы баар, ону суруйуоҥ дуо диэн киниэхэ этии этиилээх таххыбыппыт. Ону кини бастаан сүрдээҕин хайда эрэ сэмэй баҕайытык кыайыам доо диэн толкуйдаабыта. Онтон сөбүлэһэн, тылын биэрэн, сүрдээҕин дьаныһан уонна оттон ити оҕолору кытта кэпсэтэн наһаа үчүгэйдик суруйда. Бу айымньыны дьон сэҥээриитигэр таһаарда дии саныыбын. Онон Нина Егоровнаҕа биһи кэлэктиип аатыттан ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Маннык бу кырдьык саха дьахтарын дьылҕатын туһунан бу дьону бары дьон дууһатын таарыйар бэрт интэриэһинэй сонун айымньыны суруйбутугар уонна биһиги махтаныахпытын баҕарабыт бу Игорьга бу героинябыт оҕотугар кини сөбүлэһэн, кини биһи тылбытын ылынан бу бэйэтин олоҕун туһунан Нинаҕа кэпсээн биэрэн, ол кини кэпсээбитэ төрүөт буолан бу оттон эһи бары билэҕит уус-уран айымньы наһаа төһө да дьиҥ олоххо баарын суруллубутун үрдүнэн уларытыылаах, автор бэйэтэ көрүүлээх буолуон сөп. Онон бу айымньы таххарыгар күүс-көмө буолбутугар биһиги кэргэ эмиэ сүрдээҕин махтанабыт. Онтон иккис кинигэ туһунан кэпсиир буоллахха, биһи оттон ол бу интэриэһинэй бырайыактары толкуйдуурбутугар хаһыаттары да көрөбүт, сурунааллары да ааҕабыт, телевизоры да көрөбүт, радионы да истэбит. Ону сэргэ араас блогердар бу билигин олус кинилэр дьоҥҥо-сэргэҕэ биһирэнэр буоллулар. Кинилэри страницаларын сирэйдэрин киирэн көрөбүт уонна туох интэриэһинэй баарын бу олоххо. дьоҥҥо туох ордук сэҥээриини ылыан сөбүй диэн бэйэбит эмиэ анааран көрөбүт. Биирдэ оннук инстаграмнары көрө сылдьаммын Клим Федоров кини сирэйигэр тус сирэйигэр киирэммин бэрт интэриэһинэй быһа эфир буола турарыгар түбэспитим. Ыйдаҥа Маргарита диэн геройдаах биэрии буола турар эбит. Бу билиҥҥи кэмҥэ биһи оттон бары ордук бу Дьокуускайга көрө, билэ истэ сылдьабыт. Дьокуускай уулуссаларынан автовокзал эркин, саха дьахтал дьахталлара да буоллун, эр дьонноро да буоллун бу оттон киһи оттон олоххо араас түгэҥҥэ түбэһэриттэн буолуо аһаан-сиэн, сирэй-харах мөлтөөн сылдьар дьоннорун көрөөччүбүт. Ол онтон киһи холобур хараастар уонна оттон толкуйдуугун хайдах эрэ бу туохтан кинилэр бу маннык түбэлтэҕэ маннык түгэҥҥэ тиийбиттэрэ буолуой, кинилэр олохторун туох айгыраппыта буолуой диэн. Ол иһин ол түбэлтэ иһин уруккаттан итинник түгэннэр тулай биһи кэпсэтээччибит. Ону ол килим ити боппуруос тула кэпсэтиини ыыта олорорун көрөн бараммыт, оттон бу бэйэтэ туспа кинигэ буолан тахсыан сөп эбит дии санаан, бу маннык теманан арыйдахпытына хайдах буолуой диэн эмиэ сүбэлэспиппит уонна бары сэҥээрбиттэрэ. Ол иһин оттон биһи эмиэ автор көрдөөбүппүт, ким суруйуон сөбүй диэн. Ону Евдокия Семеновнаҕа эппиппит. Ону Евдокия Семеновна сүрдээх чэпчэкитик ылыммыта. Кини хайдах эрэ ээ бу мин билэр темам ээ, мин урут маннык темаҕа суруйа сылдьыбытым. Онон хайдах эрэ туох эмит тахсыан сөп ээ диэн тута сэҥээрбитэ. Инньэ гынан эмиэ бу олох аҕыйах кэм иһигэр кини түргэн баҕайытык бу айымньыны суруйан, бичийэн, ону көрөн-истэн эмиэ бу кинигэ күн сирин көрбүтэ. Онон Евдокия Семеновнаҕа биһи эмиэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Ити Надежда Петровна эппитин курдук хаама үһэп чахчы хас биирдии кинигэ бэйэтэ олохтоох, туһунан хаамыылаах, кэритиннэрэр даҕаны, һырытыннарар да дьону даҕаны бэйэтин тула түмэр. Онон була наһаа дьиктитик бу халаллан таҕыста. Нина Егоровна «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэтин суруйарга ылынарыгар биллэн турар Ол онно туһааннаах дьону кытта кэпсэтэн, кинилэр тылларын-өстөрүн истэн, бэйэтин айымньытын хайдах буолуохтааҕын быһаарынан, иэйэн-куойан уонна нууччалыы тылынан бу сахалыы тыллаах бэйэтэ тылбаасчыт идэлээх, суруналыыс, учуутал идэлээх төрүкү киһи ылыммыта диэн киһи соһуйар уонна чахчы бу кинигэ суруттарыан баҕарбыт эбит дуу диэн билигин биһиги кэнниттэн саныыбыт. Чурапчы эдэркээн кыыһа 90 сылларга дойду ыһыллыбыт кэмигэр Узбекистаҥҥа тиийэн хайдах олоҕун тыырына хатаахтаабыта, оҕолорун тыыннаах хаалларбыта, оҕолорун наһаа үчүгэйдик ити да гыннар ииппитэ. Киһи сөҕүмэр олох чахчы киһи иэйэр-куойар, саллар туга ис хоһоонноох остуоруйата буоллаҕа дии кэпсээнэ. Ону наһаа үчүгэйдик уурбут-туппут курдук тутан кини айымньыга оҥорбута. Биллэн турар, бу түгэҥҥэ тирэҕирэн, бэйэтэ айан таһаарбыта ити нууччалыы тыллаах ааҕааччыларбыт даҕаны сөҕөн этэллэриттэн бу айар кинигэ кыһата наһаа үөрэр уонна Нина Егоровнаҕа махтанар. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, бастакы редактор нууччалыы тиэкискэ Екатерина Анатольевна Третьякова диэн аахпыта итиэннэ наһаа үрдүктүк сыаналаабыта. Кини олох эппитэ «Я практически ничего не правила» диэбитэ. Всего-то в нескольких местах Якутскую витиеватость диэбитэ. Бүттэ. Тоҕо диэтэххэ Екатерина Анатольевна Третьякова барахсан улахан редактор этэ. Кини саха дьоно нууччалыы суруйбуттарын нууччалыы тылга киллэрэн олордон биэрэн ити Хүрбэттэн тахха сыл тухары хаһыакка үлэлээбитэ. Онон улахан литератор, филолог барахсан хомойуох иһин бу кинигэни сүрэхтииргэ кыайан кэлбэтэҕэ, хамсык хаарчаҕыттан сибээстээн итиннэ саас наһаа хомолтолоохтук ити бараахтаан хаалла. Онон кини эппит этиитин ити биһиэхэ эрэ тириэрдэбит, сыанабылын итинник эрэ тириэрдэр кыахтаахпыт. Иккис редактор мин мин этим, ону ол мин түмпүт, итини барытын иилээбит-саҕалаабыт эрэ буоллаҕым дии. Көннөрүүтүн, тылын-өһүн, сыанатын быһыыта, оннугар туруоруута барыта ол Екатерина Анатольевна этэ. Уонна ити редактуратын оҥорорго бу иһин балачча улахан кинигэ наһаа түргэнник үлэлээбитэ. Баара-суоҕа түөрт күн үлэлээбитэ көрбүтэ итини. Онон чахчы тиэкис үрдүк таһымнаахтык суруллубут буолан редактор күүскэ үлэлээбитэ. Мин онон этиэхпин баҕарабын, Нина Егоровна бэйэтэ сүрдээх кэрэхсэбиллээх уонна атын толкуйдаах киһи. Кини аан бастаан дьахтар дьылҕатын норуокка сыһыаран көрбүтэ уонна оннук тоһуруйар курдук оҥкулун санаатын үллэстибитэ. Итиннэ онтукатын кинигэтигэр эмиэ биһиги араастаан анаарбыппытын тухары кини бэйэтэ олох тус бэйэтин суолунан баран наһаа кэрэхсэбиллээхтик айан таһаарда. Онон баһаалыста Нина Егоровна истэбин. Үтүө күнүнэн. Оттон мин бу «Исповедь исчезнувших» кинигэ бу мин бастакы кинигэм. Бастакы айар үлэҕэ холонуум. Уонна ити биир өттүнэн, оттон иккис өттүнэн мин 20 сыл биллибэт-көстүбэт үлэҕэ тылбаасчыт, дьыала-куолу тылбаасчытынан үлэлээбитим. Онно үлэбиттэн бүтэн барыым эмиэ түмүгэ дии саныыбын. Мин 20 сыл тылбаасчыт быһыытынан үлэлээн бараммын, били бичиктэр, айардар нууччалыы суруй диэбиттэригэр бастаан хайдах эрэ аккаастаныах санаам кэлбитэ. Онтон тылбаасчыт быһыытынан үлэлээбит, бэйэм ситиспит опыппын холонон көрүөхпүн баҕарбытым. Онон буоллаҕына бу мин айар үлэҕэ бастакы хардыым. Онтон анараа бэйэм үлэлээбит үлэбэр уже түмүгүм курдук буолар. Нууччалыы. Оттон уонна мин махтанабын уолаттарга, бу Игорьдаах Руслаҥҥа. Убайа Руслан ыраах олорор буолан кыайан кэлбэт. Мин бастаан кинилэри кытта кэпсэтэн бараммын баһаарынам диэммин эппитим Евдокия Семеновнаҕа. Уонна бу уолаттар олорон ааспыт олохторун олох кып-кыра эрдэхтэриттэн билбит ыарахаттарын истэн бараммын уонна ол былаһын тухары кинилэр сирэйдэрин-харахтарын олоруута даҕаны, тыллара-өстөрө даҕаны олох ханан даҕаны ол оннук ыараханы көрсүбүт оҕолор курдук буолбатахтар, олох ып-ыраастар, сып-сырдыктар, олоххо тардыһыылаахтар, ханан да киргэ-хахха умньамматах оҕолор курдуктар. Оҕолор наһаа өйдөөхтөр, ол иһин балаана кэпсээннэрин истэн бараммын ой билигин даҕаны долгуйабын анаатахпына хайдах эрэ миэхэ чугастык ылынаммын мин кинилэр ийэлэрин наһаа чугастык ылыммытым. Мин бэйэм көлүөнэм киһитэ. Биһи көлүөнэм киһитэ буолан сөбүлэммитим. Дьонно ол түмүгэр бу маны кинигэ буолан таҕыстаҕа дии. Оттон кинигэ туһунан этэр буоллахха киһи барыта толору дьоллоох буолуон баҕарар. Ол эрээри киһиэхэ эрэ барытыгар дьол томточчу тосхойбот. Онтон Маайыс кинигэ сүрүн геройа Маайыс кини дьон сиэринэн дьол көрдөөн барбыта уонна эрэйгэ-муҥҥа тэбиллиитэ ити барыта дойду биһиги модун дойдубут трагедиятын күөнүгэр барыта көстөр. Уонна Ол иһин мин бу Игорьдаах кимҥэ Руслаҥҥа наһаа махтанабын. Кинилэр оччолорго түөртээх-биэстээх уолаттар 10 сыл сылдьыбыттар Узбекистаҥҥа уонна бу иһин биир оҕолор буолуохтара дии бэйэлэрин көрүүлэринэн, бэйэлэрин ийэлэрин хайдах өйдүүллэринэн кинилэр буоллаҕына бу төрөөбүт дойдуларыгар муҥура суох тапталларын күүһүрэн испитэ миэхэ көрдөрбүттэригэр мин Онно махтанабын. Кинилэр оннук ол онтукайдарын ийэлэрин ийэлэрэ кинилэргэ ону харыстаабатаҕа эбитэ буоллар, миэхэ холобура итинник санаа, итинник көрүү кэлиэ суоҕа этэ дии саныыбын. Уонна дьиктитэ диэн кинилэр бу кинигэ оҥоһуллан тахсыытыгар Ийэлэрэ оруобуна 60 сааһын туолбут эбит, туолуохтаах эбит. Ону буоллаҕына биһиги ол туһунан олох билбэтэхпит, уолаттар даҕаны санаабатахтара. Хайдах эрэ барыта били маннык кэм кэрдии диэбит кэмигэр кэрдиитигэр сөп түбэһэн испит диэн буолар. Онно бүгүн Игорь бу дьон-сэргэ иннигэр маннык аһаҕастык тахсыыта эмиэ бастакыта. Журналистар көрдөһө сатаабыттара, ааспыкка презентацияҕа даҕаны. Оттон киһи өйдүүр буоллаҕа дии, өйдүүр. Кинилэр кинилэри эмиэ өйдүөххэ сөп. Онно бу бүгүн бу аһаҕас тахсыыта онон эмиэ махтанабын Игорь эйиэхэ. Ити барыта ийэтин туһугар, ийэтин үтүө аатын туһугар дии саныыбын. Оттон Маайыс Маайыс үтэппитин курдук дьол көрдөөн барбыта хайдах даҕаны киһи онон тохтообот. Дьоннор миэхэ кинигэни ааҕааччылар отзывтара бөҕөтө кэлэр. Эрийэллэр даҕаны, суруйаллар даҕаны, дьон нөҥүө да тиэрдэллэр. Ким эрэ аһынар, ким эрэ ситэриир. Олох букатын даҕаны кыыһыран кыйаханар дьоннор эмиэ бааллар. Буруйдуур туох акаары дьахтарай диэн бу икки оҕотун батыһыннарын омугу батыһан барбыт диэн. Ол гынан баран Маайыс Маайыс хаамай сүрүн туга диэн кини кини олоҕун дьылҕата бүтүн дойду дьылҕатын кытта ыксары ситимнээҕэ көстөр. Хайдах эрэ кини биһиэхэ барыбытыгар бу эрэйи-муҥу көрсөн туохха эрэ үөрэтэр, туохтан эрэ сэрэтэр оннук аналлаах кэлбит курдук. Тоҕо диэтэххэ, туох баар кини кини уобараһын нөҥүө төһө даҕаны онтон-мантан кыратык хомуллубут да буоллар, кини бу өйтөн хоруллубут персонаж буолбатах, дьиҥнээхтик олорон ааспыт киһи буоллаҕа дии. Олорон ааспыт дьиҥнээх эрэйи этинэн-хаанынан билбит киһи. Уонна кини уобараһын нөҥүө бүтүн көлүөнэ дьылҕата көстөр дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, Афганистан сэриитэ, СССР эстиитэ, дойду урусхалланыыта, дьиикэ ырыына киириитэ, дьон-сэргэ били олоҕо ырата, идеала барыта түҥнэри эргийиитэ барыта бу Маайыс дьылҕатын, Маайыс олоҕун үрдүнэн эрэ буолбакка, били аттынан эрэ ааспакка, олох маннык ортотунан, олоҕун эргиирин иһинэн бүтүннүү маннык алдьатан тоҕо солоон имири тэпсэн ааспыта бу чахчы. Аһаа, ол иһин буоллаҕына кини итини тулуйбута мээнэҕэ буолбатах дии саныыбын. Онно бу кинигэ тахсыбыта эмиэ мээнэҕэ буолбатах, мин суруйбут эмиэ мээнэҕэ буолбатах буолан тахсар оччотугар. Аһаа, онон ситтэрин бу билиҥҥи билиҥҥи туохха сыһа аныгы олоххо дьахтар дьылҕатыгар сыһыанын этэр буоллахха, урут сэбиэскэй сэбиэскэй кэм саҕана сэбиэскэй иитиигэ, сэбиэскэй дьоҥҥо тапталы өрө тутуу баара идеал курдук. Ону ким даҕаны сүөргүлээбэт. Билигин былаана планирование семьи диэн баар, үчүгэй баҕайытык ону тутуһаллар, эрдэттэн былааннаан, торумнаан олохторун олох оҥостуута киирэн эрэрэ кэрэхсэбиллээх. Оттон бу кинигэни аахпыт киһи хас биирдии киһи бэйэтэ туспа суоллааҕын, туспа дьылҕалааҕын туоһулуур. Онтон Маайыс, Маайыс Чугдарова туһунан мин суруйарбар тус бэйэм хас биирдии строката барыта бу манна мин хараҕым уута баар. Олох суруйан иһэн мин тохтоон хаалабын. Уонна уолаттары кытта биирдэ эрэ кэпсэппитим. Биирдэ эрэ кэпсэтэн бараммын хайдах эрэ бэйэм бэйэбэр маннык кини туга киирбитэ. Кини тугун обраһын өйдөөтөҕүм дии. Өйдөөн бараммын оннук чэ оннук тахсыбыта. Онтон билигин буоллаҕына дьиҥнээх бу ийэтин кытта тэбис-тэҥҥэ сылдьан ийэлэрэ төрөөбүт тылларын ол тухары бу оҕолор 10 сыл тухары ол Узбекистаҥҥа Каракалпакияҕа сылдьаннар сахаларын тылын умнубатахтар, өссө сэттэ төгүрүйэр омук тылларын толору баһылаабыттар. Дойдуларын туһунан билэллэр, аймахтарын билэллэр, өйдүүллэрэ эрэ диэн кинилэр ийэлэрэ ытыы-ытыы хурук хуруйара, онно ол хурук хуруга тоҕо тиийэн кэлбэтэҕэ эмиэ оттон барыта дойду эстиититтэн тутулуктааҕа буола буоллаҕа дии. Ону ааҕааччылар буруйдууллар. Тоҕо кини төлөпүөннээбэтэҕэй диэн. Төлөпүөннүү да сатаабыта буолуо ээ, аны бу кырачаан уолаттар ону өйдөөбөттөр буоллаҕа дии. Арай кинилэр кинилэр өйдөөн хаалбыттара ийэлэрэ ытыы-ытыы дьонугар хурук, эдьиийигэр хурук хуруйара. Уонна аһаама дьиктитэ диэн тиһэх эрэ суруга тиийэн кэлбит. Олох ыалдьа сытан, олох маннык кыайан суруйбат буолан, хоруйбут суруга бу оҕолор дьоллоругар, дьонугар тиийэн кэлбит. Чэ, ону барытын иитэр бэйэтэ кэпсии дии саныыбын. Оттон хайатаххына кыдьык санаатаххына эмиэ туох киһи хараҕын уута сүрэх курдук. А так холобур ити айымньы бу аан дойдуга ылсанан ити Нина Дьячковская суруйан иннинэ махтал эйиэхэ улахан суруйбукка. Это эрэ уже үс-түөрт сыл иннинэ короче аҥаа туох да туспа кэпсээн баара. 2013 сылга үөрэхпин бүтэрэн уже идэбинэн үлэлиир тахпына ити кэрэ аҥаарбын Наташаны көрсөммүн уже бииргэ дьон олорор буолан истэхпитинэ мин просто киниэхэ чугас киһибэр диэммин кэпсээбитим. А эти уже 16 ыллаахха Куоракка көһөн кэлбиппитигэр былаана кэргэним ылан ити Габышева Ардана Петровна двоюродная эдьиийигэр кэпсээн дэһэрмин кэпсээн киниэхэ кэпсээбит кэпсээн. Оттон былаана ити 2017 сыллаахтан ити Сардана Петровна миэхэ эрийэ-эрийэ кэпсээҥҥинэн үчүгэй кинигэ суруйан таҕарыахха диир этэ. Аны мин хайдах эрэ эчи хайдах ну атын баайдык саныыр этим. Баар оччолорго ийэ этэргэ курдук кичиккэми кэлэ илигэ буолуо. Аны ээ суох чэ кэбис бээ саһардахпына бээ мин баар оҕолорбор сиэннэрбэр тугу эрэ суруйан хаалларыа диэн токуйдуур буоламмын улахаҥҥа уурбатаҕым. Оттон Сардана Петровна настырнай баай олох. Хас көрүстэхпитинэ олох чэ суруйуохха автора булан суруйуохха хайыаха но ты бу настырнаһыттан бэйэм кинини убаастаабын тоҕо мен ону сатаһыччабын диэн толкуйдаатым. Тоҕо кини этэрин мин истээппиний диэн. Оттон бииргэ төрөөбүт убайбар Руслаҥҥа эрийдим. Бу кинигэ бу иккиэн Руллааччыбыт манна. Ана убайым Руслан эттэ, это дэҥ билдьэтэ. Кини просто баайтхая. Оттон чалаадный булла. Аны чалаадный буолбутун кэннэ эти былырын да билэр хаалды точно да ну наһаа Эмэ биир ханна эрэ автор ыҥырбыт аатын чыһын этэн өйдөөбөппүн сөп кинини кытта полярная звезда көрүстүбүт аны хайдах эрэ испэр киирбэтэх ол автор. Ну, уопсай кэпсэтии таххыбатах, но кыратык да ыллар кэпсэтэн көрдүбүт, онно баар уруйуом, баар уруйуом оҕо диэн тохтообута. Оттон былаан эмиэ фу диэн хайда эрэ эмиэ время хаалла. Фу диэн хайда эрэ хайаатым. Аа, хата оттон былаана бу былырын Нина Дьячковскаяны кытта көрсөн кэпсэтэн аны ити как раз ити ийэм 40 сааһыгар өлөхтөөбүтэ 2001 сыллаахха. Аны бу 2001 сыллаахха кини ровно 10 сааһа толуктаата юбилей буолбута. Ана эн хайда эрэ ийэм юбилейигэр диэн мен тукуйум хуолата. Эппэтэҕин дии. Аха, чэ ладно, ну раһата кинигэ таххыан баҕарбыт буоллаҕына киэҥ куһалаах дии санаабытым. Вот, инньэ гынан бу в итоге наһаа кинигэ таҕыста. Ана, конечно, биһи бары аймах бары үөрдүбүт. Инньэ гынан бу а так бу книганы ырытар буоллаххына ити автор эмэ бэйэтэ киллэриилээх дииллэр, аны бэйэтэ эмэ уларытыахтаах уларытыылаах дииллэр. Ол да буоллар мин кинигэни аҕам тохтуулар иһин көрбөтүм. Ол эбиитин диэн просто эти Афганистан диэбитин киллэрэн биэрбиттэрэ, Союз сыһыллыытын киллэрэн биэрбиттэрэ. Биир кыра оҕолор ону токуйдаабыт оччолорго. Вот. А так в целом бу книга та-дая олох конкретно оруллубут диэн онон хайдара ити автор ийэм кутун чувствуйдаан суруйбут курдук хайдара олох. Барытын олох туохтаана омуннары туох олох нөшөдүк куриан тахатта. Онно эмиэ туох баар этэ Бииргэ төрөөбүт аймыыттан тэйиччи олорор. Ону уоллааны кинини кытта көрсөн мааммыт как раз биир күн автордары кытта көрсүөххэ диэн хайдах эрэ эмиэ момент үөскээбит. Убайым эмискэччи кэлэн хааллым, ону куоракка эмискэччи хайдах эрэ умустаан убайбын кытта иккиэн кэпсээммит хайдах эрэ. Аны үөрбүтүм диэн мин кыра бырааппыллаах, ону элбэҕи өйдөөбөппүн Аны убайым миигиттэн аҕа буолан кини аны элбэҕи өйдүүр эбит. Ону кини авторга кэпсии олордоҕуна эмиэ ону санаан кэлэ-кэлэ өссө элбэҕи өйдөөн кэллим буолуо. Хайдах эрэ оннук барыта хэп түбэһэн испитий. Вот. А так бу аны кинигэни аахпыттарга, конечно, хас биирдии кибээтин мнениелаах. Ана туох барыта хаһан даҕаны үчүгэйгэ барбат, иһин биир үчүгэй куһааннаах, куһаан үчүгэйдээх. Ити иһин биир круговорот буолла хайдахтарын. Аны хас биирдии киһи санаатын иһин биир киһи хайдах да тайбат. Хас биирдии киһи санаатыгар сөп түбэһэн суруйуохха наада диэн толкуй эмиэ суох буолуохтаах. Биир критика диэн баар буолуохтаах, аналитика диэн баар буолуохтаах диэн ылынным. Онно тугу эбиэхпин сөбүй Оҕо ааспытын санаатахпына кырдьык ыарахан баҕайы. Араас киһи хараҕын уотун хайыыр. Ол да буоллар мин туох убайбын кытта кэпсэтэбин. Постоянно маннык толкуйдаахпыт. Киһи оҕо сааспыт напрасно ааспатаҕа. Кинээр дьоллоохтук олох, кинээр шүтүк олорон кэллэ. Аны ити кэпсээҥҥэ көрдөххө барыта туох хайа курдук кыалха да кыалха ол да олорон кыалха быыгар олоҕу булан олорор этит. Ийэлэрэ кинилэргэ оннук тугу үөскэттэҕэ дии. Эйгэни үөскэтэн кини оҕолорун харыстаабыт. Наар дьонун туһунан иин кэпсиир эбит. Туохтарын дойдутун, дьонун итиннэ хотугу сулус уобараһа баар. Ити хотугу сулус буоллаҕына олох туох курдук Маайыс били тугун курдук араҥаччылыыр араҥаччылыыр күүһүн курдук. Онно кини уонна дьоно-сэргэтэ наһаа били туох буоланнар иллээх бэйэлэргэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһар буоланнар Маайыс онтукатын илдьэ сылдьан бу оҕолор оҕолорун онон харыстаабыт. Оттон ол көлүөнэҕэ олорбут дьон билэр билэр буоллахпыт дии. Биһиги өссө бу ыраах олороммут ити дойду СССР сэстиитин чөдү билбэккэ хаалбыппыт. Антах били араас сирдэргэ били локальнай сэриилэр буолбуттара диye. Ону туохтук били быралгы сылдьар оҕолор наһаа элбээбиттэрэ тоҕус сылларга. Урут революция саҕана элбээн бараннар тоҕус сылларга өссө оннооҕор элбэх оннук бродяжка оҕолор баар буолбуттарын сорохтор итэҕэйбэттэр, тоҕо биһиги ыраах олоробут. Оттон анараатах ол быыһыгар бэйэлэрин сүтэрбэккэ ийэлэрэ бу тыыннаах хаалар туһугар уһун күнү быһа үлэлээбит оҕолоругар оҕолорун да кыайан туппаппылайы туспа иһиргэ уонна биир-икки сыл буолбатах уонунан сыл онон хайдах эрэ били именно били өбүгэ өбүгэтин күүһэ дойдутугар таптала ахтылҕана барыта бу оҕолоругар иҥэриллэн кини кини хаамай төһө даҕаны эрэйи көрдөр төһө даҕаны бэйэтэ түһүүлээх тахсыылаах олоххо олордор кини хаамай улахан бэйэтин тугун толорбут били оҕолорун харыстаан оҕолорун дьоннорун илиитигэр туттартаан бардаҕа дии бу сиртэ. Онно Игорь былаана үөрэх бу оҕолор былаана кэлэннэр экстренно Москваны бүтэрбиттэр, үрдүк үөрэххэ үөрэммиттэр, бүтэрбиттэр, идэлээхтэр, иккиэн ыаллар. Ону мин олох хайыыбын эрэ, били көрдөһөбүн эрэ, бу кинилэргэ куруутун бары өттүттэн бу олохторо кинилэри араҥаччылыһартын диэммин. Уонна Ити иһи наһаа сөпкө эттигит холобур биһи манна дьоннордоохпут эйгэлээхпит диэн диир этим. Тоҕо диэтэххэ мин кыра эрдэхпиттэн мама туохпут биһи убайдарбыт биһи бииргэ төрөөбүттэрбит дьиҥинэн биэспит сөп. Аны эдьиийим онно икки эдьиийим онно убайым манна хаалбыттара. Аны Ийэм кэпсиир этэ бээхэ, эһии онно ынырык киэҥ аймахтаах, ону оччолорго даже эти хаартыска да дьиҥ охтуллар. Аны баара да буоллар хайда эрэ Бүттэҕэ дии. Аа, ити онно дьиэ умайан манна туох эрэ буолан барыта сүтэн иһэр этэ биэрэр туох хайда эрэ сохранность хаалбат. Аны ийэбит кэпсээнинэн биһи образ үөскэтэр эбит. Убайдарбытын, эдьиийдэрбитин, дьоммутун, кэбитин киэҥ аймахтаахпыт. Аны саха эрин туһунан элбэҕи кэпсиир этибиэхэ, аны дьонноохпутун Аны биир маама биир тоҕо дьиэлэриттэн барбыт. Аны сотору барыахпыт диир этэ. Онно жыгынан хайдах эрэ эник оо хайдах эрэ атын вселеннайга курдук ханна эрэ биирдик этээччилэр. Олох атын цивилизацияҕа тиийдэхтэрэ дии кинилэр бу хотугу тутултан кумах куйаарга тиийэн хаалаллар. Тымныы иһиртэн итии дойдуга. Олох өйдөбүл да атын, сиэр, сиэр-туом даҕаны атын, барыта атын. Ол онно кини бу оҕолоругар саха тугун хаалларбыта холобура наһаа дьикти. Мин ону наһаа дьиктиргиибин. Мин редактор быһыытынан ити кинигэни оттон эмиэ ааҕарбар саамай соһуйбутум диэн туох диэн. Билигин ити биһи оҕолорбут ньуччатымсыйаллар да. Сахалыы хаҥарар устук, телевидение, планшет, төлөпүөн хабыдыала улахан оҕо барыта ньуччалыы баран эрэр дииллэр, онно эрэ түһэрэллэр. Оттон бу кыһалҕалаах иэдээҥҥэ сылдьар дьахтар эрэйдээх хара асартан киэһээҥҥэ диэри үлэлиир. Ол онно тиийэн дьэ саха бэрэски диэн үчүгэйдик тохтуур диэбэт да киэҥ араҥаҕа таһаарар Бэйэтэ майгыта чөй буолан. Майгыта чөй буолан, дьоҥҥо сыһыана үчүгэй буолан, рестораҥҥа үлэлиир, туохтуур көрдөһөн хаччалаһар игинниир. Аны бииртэн биир дьиэтэ умайар, дьиэтин быдьаан ылаллар, ханна эрэ үүрүллэр, көс да көс буолаллар, маллара-маллара туох кэлээхтиэй. Ол да гыннар бу ийэ барахсан оҕолоругар хаамай киһи сөҕөрө диэн тылын тыынна хаалларбыт. Уолаттар буоллаҕына ханнык да түгэҥҥэ түбэһэллэрэр кинилэр кистэлэҥ тыллаах эбиттэр. Ол иһин бэйэлэрин ыккардар хахылы кэпсэтэллэр дөрүн-дөрүн. Итиэннэ буоллаҕына хаамай сөҕүмэрэ диэн бу икки оҕону ийэ барахсан икки кынат курдук көрөн өйдөбүл киллэрбит. Эһиги иккиэҕит өлөн-охтон биэриэххит суоҕа диэн уонна кыра уол убайын истиэхтээх диэн убай буола барытыгар эппиэттиир диэн. Уонна эһиги антах баай дьон элбэх дьоннорбут диэн. Антах буоллаҕына биһи дойдубутугар барыта баар диэн. Ол иһин буоллаҕына улахан уол уччуйан дьэ били ханнык эрэ туохха бэйдиэ барар диэн буолбатах. Ханнык эрэ оттон ол дэмиэ хатыһана харчылаһа айахтарын ииттинэллэригэр эппиэттээх киһи курдук гынан бараары гыннаҕына быраатыгар наһаа үчүгэйдик хорудахтыыр эбит. Ийэҕин көрөҕүн диэн бастакыннан. Ийэҕин көрөҕүн, эн эппиэттээх хаалаҕын диэн. Онуоха бобоҕо мөккүспэт, олох сааһын тухары ийэтин көрбүт оҕо бу кыра уол. Аны ийэтэ буллаҕына биир сырыыга үс ый тухары сүтэрэрдии улахан уолун баран баран кэлбэт, онуоха буллаҕына хантан булабытый дии дии оҕотун ыххайар. Уол буолана кытаанах хайа диэки барбыт хайысхатын эппэт. Ол гынан баран бэйэтэ эмиэ били иһигэр олох кутуйах хааман киирэн барар, уһуйбун кырдьык наһаа уһаата хайдах буоллаҕай диэн, ол иһин буоллаҕына ханна көрдүүрү бу кыра уол эмиэ билэр. Кимтэн хэтимнээҕин, кимтэн тардыылаан хайа диэки Бэйэлэрэ эбээстээхтэр. Бэйэлэрэ оннук тылынан этиппэтэллэр даҕаны хобуордук олох сап-саптан тиһиллэрин курдук суолларын, хайысхаларын билсэ сылдьаллар. Инньэ гынан кыра уол убайын булан ылар. Аны ити били бу уолаттар иккиэн көрсүһүүгэ наһаа үчүгэйдик кэпсээн тураллар. Милицияҕа түбэстэхтэринэ, оччолорго да иһин ол бродяга бэйдиэ сылдьар оҕолор диэннэри туталлар эбиттэр. Ол гынан баран бу милициялэри үчүгэй баатык оҕолор буоллаайы бу уоннарыттан эрэ тахсыбыт оҕолор атыылаһан ылаллар, тугу эрэ көрдөһөн ыланнар хайдах эрэ мүччү туттараллар, эбэтэр буоллаҕына наһаа үчүгдүк токкуйдууллар. Маннык түгэҥҥэ биллэн турар милиция кыаҕын биһигин ылан детдомҥа ыыталлар, ханна эрэ диэн, онно ыыталлара буолар үчүгэй этэ диэн. Ыыттылар да биһи көрүүбүт диэн. Күрээтибит да ийэбит хайысхатынан тиийэбит диэн. Ити эмиэ олох сүрдээх олох атын толкуй уонна буоллаҕына биһи сөхпүппүт диэн бу оҕолор тимир суол аргыстара. Айаннара бүтүннүүтэ тимир суолунан. Ол тимир суол ииччэҕин-бааччаҕын, киириитин, таххыытын, хас вагоннааҕын, ханан курдары баралларын, ханан үөһэннэн баралларын олох кимнээҕэр ордук үчүгдүк билэллэр. Дэлэҕэ дойдуларыгар Чурапчыга кэлэн барана харахтарынан наар тимир суолу көрдүүллэр. 20 сылларааттан кинэ тимир суолу мунна Саха сиригэр билгэлээбиттэр. Дьонтон өссө ыйыталлар ээ. Тимир суол хайа диэки баарый диэн ону көрөллөр үһү кини хайдах буолбут оҕолоруй диэн диэбит курдук. Онон буллаҕына бу Нина Егоровна чахчы эттэ, бу уолаттары киһи көрөн олорон эрэн Бу ийэ үтүөкэннээх ийэ иитиитин түмүгэ диэн. Бу уон ынырыктаах сылга иэдээннээх кыһарҕаҥҥа, үтүрүллүүгэ, тыыннаах хаалар туһугар бэйэтин даҕаны дьылҕатын быһаарынара уустук буолуо эрээри, бу кып-кыра икки уолу уһугурдук олох икки илии курдук бэйэлэриттэн арахсыспакка этэҥҥэ дойдуларын булалларын туһугар дьэ бэйэтэ билэр күүһүнэн кини ону баар оҥорбут. Онон буоллаҕына, бу бүтүн норуот айылҕаттан бэриллибит күүһэ, туох да диэбит иһин мин дьахтар күүһэ ханнык да түгэҥҥэ бэриммэтэ диэн итиннэ санаабытын ситиһэр түгэнэ диэн мин ылларым. Үгүстэр чахчы итэҕэйбэттэр. Хайдах ол телеграммы Хата барыта биэрбэтэҕэ? аан дойду трагедията барыта киниэхэ түһүөҕэй диэн. Өссө биирэ этэбин, бу кинигэҕэ киирбэтэ, кини биир уола Чечняҕа сулууспалаабыта дии. Чечня сэриитэ сылдьыбыта. Вот ити итинник буолар эбит дьэ дьикти холобура бу именно дьоҥҥо сэрэтии курдук эһиги омукка кэргэн тахсар буолаххына үгэстэрин үөрэтэн баран барыҥ оҕолоргутун харыстааҥ диэн холобура мин оннук өйдүүбүн. Сөп, аны буланы туох диэн этэллэр үс эч ол содур дьахтар буолуо. Омугу батыһан барбыт ол иһин кэһэйдэҕэ дии диэччилэр эмиэ бааллар да. Ол гынан баран кини куһаҕана суох киһини таптаабыппыт да Сабдулаа диэн диэбит да. Ол Сабдулаа саха иһигэр көрдөөн кэлэ сылдьыбыт ээ барахсан диэбиккэ. Тыл тылларыгар киирсибэтэхтэр, кини наратах олохтооҕун, кэргин ыал ыйын киһи буоларын билэн баран биһиги кыыспыт оттон эмиэ санаата күстээх буолла. Эн миигин албыннаабыккын ситэри эппэтэхтэн диир даҕаны эргиллэ түһэр оҕолорун харбыт да баран хаалар. Иэдээнэ барыта били харчытын игин докумуонун уордарарыттан онтон Онто хаҕаланар. уна дойду олох наһаа дьоллоох дойдубут эстэн хаалла диэн санаабатах буоллаҕа дии. Биһиги сэбиэскэй Ким ону идиэлээх дьоннор билиэҕэй? норуоттар доҕордоһуулара, бэйэ-бэйэҕэ итэҕэйсии диэн сөп. Онтон бу киһи сыл буолан баран кэлэ сылдьыбыт дии. Чурапчыга кэлэ сылдьыбыт ирдээн. Ону кэлэн булбатах суоҕун билэн соһуйбут. Ити эмиэ туһугар улахан трагедия. Ити олох атын өттүттэн ситэри көстүбэтэх туох буоллаҕа дии. Атын көстүү. Онон буоллаҕына бу айымньыга биһи көрөрбүтүнэн саха дьахтара айылҕаттан бэриллибит ураты мындырын, ис күүһүн, Итиэннэ тыыннааҕын тухары дьахтар оҕотун туһугар охсуһар. Уонна хаамай үгүрүйэрим диэн бу уолаттар ийэлэригэр чахчы дьиҥнээх маннык олоҕу ааспыт уолаттар дьиҥнээх пааматынньыгы бу кинигэннэн айымньыннан туруордулар диэн онтута былааныттан ити Игорь сөпкө этэр атын дьоннор маннык кыһалҕа тиксибэттэрин туһугар киэҥник өй-санаа тарҕанарын туһугар киһи алҕаһыгар көрөн, киһи алҕаһыттан тэттэн, бэйэ туһугар олоҕу сөпкө тыырынар туһугар диэн үөрэх буоллун диэн ол иһин сөбүлэммиппит диэн ити уолаттар эппиттэрин мин наһаа өһөбүлүүм. Ити ийэ этэргэ курдук бу билиҥҥи үйэҕэ эмиэ санаабар Именно олох олорорго онно-манна барыы-кэлии быдан чэпчээтэ дьаһанабын. Граница барыта арылынна, туох да проблема суох. Ити мин 2013 сыллаахтан уже үлэлээн, уже хамнастанан отпускаларбын ылан иһири дойдуну кэрийэр этим. Бу Россияны бүтүннүү кэрийэн, соҕуруу куораттары элбэх баай дойдулары кэрийэн, олоҕу тэҥниибин иһин биир. Ити Орто Азия 2013 сыллаахха бара сылдьыбытым, ийэм уоҕун көрүлүү диэн уопсайынан туох баар Хайа буорун илдьэн мааман холобур бэйэм мараамын оҥотторон барытын көрөлөөн үчүгэй Аны оҕо сылдьан үөрэ сылдьыбыт дойдубар төрдөхпүн наһаа да кыра эбит дии санаабытым. Холобур, то ли биһи оннук сайдыбыппыт, то ли биһи санаабытынан оннук улааппыппыт дуу. Аны Баран холобур, атын дойдулары кэрийэ сылдьаммын, тыый, билиҥҥи үйэҕэ наада үчүгэйбит диэн туох да кыалҕа суох. Россияда эттэххэ, ити үйэбит сайдан, граница барыта арыллан хаалан, барыта хайда эрэ уже туох диэххэ эбити нет ничего невозможного курдук буолаалла блин. Манна олорон эрэ холобур, билет ыллым да аасын Америкаҕа көтөн барааллахпын. Туох да кыалҕа суох. Для этого нужно немножко поработать и непосредственно челнок Ол иһин билиҥҥи үйэҕэ чэкинчик оннук буолла, хаччыты барытын быһаарар буолла. Аны мин аны бииргэ араартахпытына оннук буолбатах этэ. Сложная баҕайы этэ. Баар мин оҕо буоламмын дуу Так, именно бу билиҥҥи үйэҕэ холобур ыллын даҕаны ханна бар көһө олоро бараалыххын сөп. Даже бу мин билэрбин сахаларына элбэх Калининградка баран олохсуйаллар. Туох куһаҕаннаах холобур историяны билэр киһи Калининград, Европа уонна Россия икки ардыгар турар туох Аны дьоннор наар саныыллар холобур хорошо живется там, где нас нет дии саныыллар. Это тоже очень большая ошибка. То это Мен Калининградка бардым даҕаны онно бастакы время миэхэ бастакы үс-түөрт сыл иһин биир ыарахан буолуоҕа. Пока кэлиэхэр киирэн уже төгүрүччү барытын үөрэтиэх. Оннук Ол иһин ити билиҥҥи именно поколениены тэҥнээтэххинэ дьон барыта наһаа боростуойдук саныыр эбит. Оттон инник санаа баара эмиэ да үчүгэй холобур. Баҕар хаҥаа туохха эрэ тиийиэҕэ сөп. Аны именно аан дойду барыта арыллара тохтукуһаан олох киһи элбэҕи познавать Не тяну именно конечно. А так именно биир оҕо сылдьан хайдах эрэ ити биһитини тобуктаппыта. Хатаан дойдубутугар кэлбэтэхпит диэн именно границалар таһыллаҕа оннук түгэн баар эбит. Игорь ханнык тылларынан саҥарар этигиний? Оттон биһи Ойбун кытта тыгырчы тыллары барытын билэр этибит. Эти казахская, узбекская, каракалпакская, туркменская, нууччалыы, сахалыы. Киргизтии. Киргизтыы өчөдү билбэт этибит. Туркменскай, туркменны билэр этибит. Киргизтыы буллаана, Киргизия чугаһаабатах этибит. Вот, ол иһин ити холобур хаҥа холобур ити этэргэ курдук тимир суолга олордубуттаҕына Нукус куораттан Актау куоракка бараалааччыбыт ити Казахстаҥҥа. Онно тиийдибиттаҕына бии местный курдук туттаарыбыт кинилэр тылларын билэр этибит. Аны убайым маладьыаһа диэн ханна хас улахан дойдуларга барытыгар табаарыстаах буолар. Онтон сөҕөр этим. Ханна эрэ Актау диэн куоракка көтөн кэлбиппит. Аманбек диэн уол көстөр. Ой, здорово, Руслан диэбитин. Тыы хаттан билэри бу киинэ эрдэ билсибит киһим диэн. Хаттар оннук ол ити бойга кэллибит, онно бойга тылын билиэхтээхпит. Той таххаһым биир иккин дэлэ буолан мааммыт барарбыт буолуо, чай буоламмыт биир дойдуга барарбыт буолуо. Ол да буоллар оҕо тылы ылынар диэн этэллэр эбит. Тылы начаас ылынар этибит. Аны Туркменистаҥҥа тиийэн кэлэбит, Дьээппин Дашхаус диэн куорат буолаайда. Онно убайым детдомҥа сытар. Онтон детдомтан таҕарабыт, онно эмиэ ол тылын билэбит. Хайда эрэ тылы барытын ылынан иһэр этибит биһиги онно. Оннук ол иһин ити төгүрүччү баар тыллара үксү барытын билэр этибит. Бу харчыга способнай ололлоров олох оскуолаҕа сэттэ аастаах оҕоҕо кафелар туох баар доходторун барытын олох маннык аахтараллар эбит. Калькулятордааҕы түргэнник суоттуур үһү. Оччолорго. Ана ханыбын билин холобур эти баар өйбүнэн дальше хайыы сайыннара барбытым буоллар кэдик баар элбэх ситиһэм этэ баар элбэх хайыам этэ аны үөрэммэккэ хааллахпыт уон сааспытар ол да буоллар Таспытар манна хайра кэлэн маамат полностью бардым хаҥаттан үөрэнэн уже уон сыл иһигэр икки үөрэҕи бүтэрбитим орто уонна үрдүк үөрэҕи вот онно манна дьоннор улахан махтал кинилэргэ ол иһин хайдах эрэ оннук туох этэ Онно өссө киһи биир киһи биир сөҕөр түгэнэ диэн кинилэр дьонноро аймахтара бу подросток олох уон сылы быһа босхо көҥүл дьиҥнээх көҥүллүк кырдьыбыт оҕолору ыланнар киһи оҥоруллара бу эмиэ олох улахан биир бэтэ туспа туспа кинигэ буолар. Бии айбытын кытта манна кэлэн мааммытын бии туттар хайар дьоннор баар буолбуттар дойдун сыҕар этүү хаста да күрүүр токуйдаа этүү айбыт кытта атын омук тылларынан кэпсэтэ манна сахалыы билэллэр буол бии тыл кэпсэтэбит нууччалар ол иһин атын тылынан кэпсэтэммит айбын кытта күрүөххэ давай план токуйдуохха диэн даже токуйдар баар буолаллар этэ ол да буоллар Оттон хайда эрэ инник ана конечно дьоммор учууталларбар жестко махтанабын наһаа үчүгэйдик биирдэ иитэн таһаарбыттара вот онно а так в целом кэпсээнэ киһи бүтүннүү кэпсииригэр наһаа элбэх время наада диэн аны кылгас-кылгастык эттэххинэ инник тыллара биир түргэн баайдык ылынар этибит ол да буоллар билигин барытын умуннубут оттон конечно эти омуктар базардарыгар тиийдэхпитинэ тугу кэпсэтэллэрин киһи өйдүүр, гынаары тугу да эппит хатан хаҥарбат. Өйдүүрүн өйдүүр, гынаары хаҥарбаккын кыайан. Оннук эмэ баар буолар эбит тылы умнуотон бар өссө биир-икки сыл ичэйгэ баран олордоххуна барыта өйгөрөн бүттэннэр диэн Вот. Главное практика надо, барыта любой тылга. Итиннэ ити кинигэҕэ суруллубутун хымыйыргыыр соҕус ааҕааччылар бааллар. Холобура, били туох диэн оҕонньорго оҕонньор эһигини уустук кэмҥитигэр ылан олордубут игин оҕонньор баар дии ону олоххо дьиҥ олоххо улаатан баран эн аратах төттөрү тиийэ сылдьан эрэн ол оҕонньору көрсүбүт түгэнэ баар Ол дии киирэ илик этиҥ Аһа, ол киирэ илик ону буоллаҕына били туохха кэпсээһин игин кэнниттэн а маннык буолбут буолуо дуо диэн инник хаарбахтааһын түгэннэрэ баар сөп онон буоллаҕына кэнэҕэскитин кинигэ Хаамай чэ туга чыпчаала тиһэх кэпсээһинэ диэбит курдук күн бүгүҥҥэ тиийэ көрдөрүүгэ суруллар түгэнигэр холобура өссө кэрэхсэбиллээх түгэннэр элбэхтэр. Тойтохха итиччэ олох кумах куйаарынан атах хыгынньах күүрэ сылдьыбыт оҕолор аны киһи кыайан хыгынньах күүрбэт тымныы дойдутугар кэлэн. Иһиттэллэр даҕаны көрбөтөх аймахтарыгар кэлэн, бу аймахтар тулуурдара кинилэри бука алыс чэпчэки буолбатаҕа буолуоҕа гынан баран кинилэри көрбүттэрэ, истибиттэрэ, өссө үөрэхтээбиттэрэ диэн ол өссө омук тылынан кэпсэтиннэр көрүөхтэрин болдьоһо сылдьар оҕолору бу саха эйгэтигэр киллэрэн киһи гыныа атахтарыгар туруоруу диэн кэккэ туһааннаах эмиэ тирэх аймахтарга иэҕиллибит буолуохтаах. Ону истиэхпитин игин биһи наһаа баҕарабыт кэнникитин. Онно кэнники олохторо кинилэр кэнэрэ чэпчэки буолуо диэн сабаҕалыыр олох хатаммат буолуохтаах. Манна эмиэ туспа уустуктар бааллар буоллаҕа дии. Ити көрдөрөр саха төрүкүттэн бэйэтин аймаҕын, төрүт дьонун иэдээҥҥэ хаалларбат. Эмиэ баарын тухары көмөлөсүһэ, өйөсүһэ, киэһэ кииркилиэбиттэн бэрсэ, кыһалҕаҕа киирбит киһини оруу сатыыр биһиэхэ хааммытыгар баар. Онон буоллаҕына кинилэр ханна даҕаны сир дойду кырдыар хаалан хаалбакка, аймахтаах, тирэхтээх дьон буоланнар бу күн бүгүн ситиһиилээх үлэһит, ыал буоланнар, оҕолонон бэйэлэрэ хаҥа көлүөнэ дьоно буоллахтара. Үөрэн-көтөн олоролоруттан кинигэ хоруга хиппит диэн киһи көрөр. Ата ити иһи хепке да этаат оргиаха ити олохтутар көмөлөсү биир эки буолбатаата. Биһи ынырык куораттан куоракка көһөр этибит, ауылтан шалашка көһөр этибит, хатыр көһөр этибит. Ол көһөр тахпытына наһаа элбэх киһи көмөлөһөр. Киһи да олох да элбэхтэр эбит дьоннор. Ол быыһыгар биир нууччалыы дьоннор көрсөөччүбүт, биһиэхэ утары кэлээт көмөлөһөөччүлэр. Ана кинилэр ох этилэр буллар холобур олох атын хартыына буолуо этэ. Баар бу Дьон үтүөтэ, үтүө санаа. Красота спасет мир буолбакка, доброта спасет мир, да? Ана оннук а так билиҥҥи үйэҕэ холобур киһи токуйдуура эти барыта олох сопутствовал. Каждый, каждый наш шаг, каждое движение, каждый, кто нам помогал, вот все это сопутствовало. Ол иһин бүгүн кэлэн бу маннык үчүгэй баайдык наһаа үчүгэй күһүн олороммут бу кинигэтин эрэтэ олордохпут холобур. Э, ону а так, конечно, бу хаһа эрэ кэлбиппит эмэ туспа история. Онно көтөн кэлээппит кытары биһи онно наар Амударья, Сырдарья киэҥ өрүстэргэ өтөлүбүтүн үөрэннэхпит. Анаатах 9 ыйга үксү итии турар этэ. Анна манна хайын кэлбиппит ровно 31 июля. Аны сразу паромҥа кэлэн маамыт уҥуор тураан чөрүччү таххарартахпыт. Аны бии убайбын кытта ол өрүһү көрдүбүт даҕаны паром эрэ тоҕо эрэ ууга маамыт харбы-харбы бара турдубут. Сүүсчэ метрэн харбаабыппыт буолуо. Паром буолта тутан аһар булла. Долгун иһэр, долгун иһэр дии үөрэ-үөрэ долгун паромнар сигналлы сигналлы халларыттан хайыыр этибит. Аны бии билбэппит буол паромна эрэ тоҕо биэхэ ону понятие да суох Олорбут дойдубутугар барыта муосталар буолуохтар. Арай онно кыртаахпытына көрөөт биэриккэ ким эрэ сутуругун тута тута кыһырдыы Көрбүтүм дьонум кыыраллар. Кэлэн түргэнник он туохха кыыраллар дии убайбын кытта бэйэбитин көссө-көссө өссө харбыы дии. Оччо бардыбыт мөҕөллөр буолаахтах хайам буолду. Эни ону харбаан таххыбыппыт. Аны эппиттэр бахай манна төтөлүр вообще көҥүллэмэ атыраах вообще киирбэккит ону уже уже не туох баар этэ разногласия төбөбүтэр уже холобур бу хаҥа эйгэҕэ кэллибит манна барыта хаҥа быраабыла Хайдары ол ол онтон барды, что можно, что нельзя. Ол ол иннинэ биэхэ такой охсуллар, что можно, что нельзя. А, биһи оннур үрдүк муосталартан ыстанар эт. Аха, муосталартан ыстанар эт, улахан өрүстэр харбын тур. Аральское море ортотугар харбыыр этибит. Ну, правда, страховкалаах плачут, катамаран атыппыт настаһаджаачы, ким ыраах харбыыр диэммит. Оны хайдар онну хыджа үөрнэн халаалам, манна кэлэмэн дьэ билдэ хаyaабытым. Дойдум уута өрүс уутун кии харыстыахтаах, мээлэ-мээлэ буолуохтаах диэммин ону өй киллэрбитим. Хайдар онтон да уже атын история барда. Саҥалаччы история туһунан кэнники диэмэн. Аннык курдук. Чэ, оттон бу биһиги бу «Исповедь исчезнувших» кинигэ сүнньүнэн түмүктээн этэр буоллахпына, мин бастатан туран бу геройбар Игорьга махтанабын уонна Игорь убайыгар Руслаҥҥа эмиэ махталбын тиэрдиэ диэн эрэнэбин. Кини оттон элбэх дьон күүппүтэ буолуо бу Игорь маннык кэпсэтиигэ тахсарын. Кини тоҕо диэтэххэ бэйэтин олоҕунан, бэйэтин олоҕун холобурунан. бу сахатын норуотун үгэстэрин, сахатын норуотун күүһүн илдьэ сылдьарынан кини бэйэтин миссиятын толордо, толоруо даҕаны илдьэ сылдьар уонна ону дьону-сэргэни кытта үллэстибитигэр, ону тиэрдибитигэр мин махтанабын. Спасибо. Ити дьахтар оҕо төрөтөөрү хат буоллаҕына, кини хайдах оҕону төрөтүөн, доруобуйата кыаныа, кыаммата, кыаммат буолуо, ол оҕото хайдах буолуон ким даҕаны билбэт буоллаҕа дии. Кинигэ эмиэ оҕордук. Бу кинигэ атыыга барыа дуу, биһириэхтэрэ дуу, ким эрэ ылыныа дуу, ылынымыа дуу диэн буолар. Онон буоллаҕына мин этиэхпин баҕарабын Нина Егоровна Дьячковская «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэтэ саха ааҕааччыларыгар нууччалыы тылынан таххыбыта. Этэргэ диэри наһаа үчүгэйдик атыыланна, олох аҕыйах кинигэ хаалла быһыылаах атыыга. Онон этэргэ диэри ситэри ылбатах, көрбөтөх дьон библиотекаҕытыгар ылынаргыт ордук буолуо. Тоҕо диэтэххэ, былыр биһиги төлкө Романы Николай Якутскай суруйбутун ааҕа ааҕабыт. Олох хаһан да билбэтэх Молдавиябытын, Бессарабиябытын наһаа сөҕөн ааҕар этибит. Ити ааспыт үйэ улахан айымньыта. Бу үйэҕэ буоллаҕына ити Узбекистаны Нина Егоровнанан биллибит. Онон Саха Республикатын 100 сыла бэлиэтэнэр сылыгар эһиилигин дьэ Иккис чааһа бу кинигэ киэнэ бу сэһэн иккис туга түһүмэҕэ арааска хара эбитэ буоллар диэммин мин наһаа баҕара саныыбын тоҕо диэтэххэ ханнык баҕар саҕаламмыт кэпсээн түмүктээх буолуохтаах диэн. Онуоха төрүөт улахан уонна саамай эрэнэ күүтэрим диэн баар мин бу эйгэҕэ бу уолаттар уустук баҕайы кэмҥэ хайдах дьон буолан атахтарыгар туралларыгар туох төрүөт буолбутуй уонна инники дьылҕалара хайдах ууруллубутуй диэн. Онон мин бу «Исповедь исчезнувших» диэн кинигэ түмүгэ билигин даҕаны илик, ааҕааччы күүтэр, эрэнэр диэн уонна айар компания маҕаһыыннартан арыгы оһоҕо буолла дии сотору-сотору кэлэн ыйыта турар буоллаҕа дии кинигэбит хайа түмүгэ таҕыста дуһуохту диэн. Сөп, онон былаана биһи Нина Егоровналыын дьикти баҕайытык түбэсиһэн хааллыбыт. Мин кини кинигэтигэр редактор быһыытынан киирэммин ити тиһэҕэр тириэрдиигэ кыттыбыппыттан наһаа үөрэбин-көтөбүн. Ол иһин былааны бу айымньыны редактор киһи оттон хаҕылнааттан бүтүөр диэри олох ааҕар, чинчийэр итиэннэ тоҕо, хайдах, хаһан диэн ыйытыктары тураран туран эрэн элбэхтик чочуйууга кыттыһарын быһыытынан эмиэ мин нөҥүө ааспыт кинигэ. Онтон мин эмиэ хордох ыламмын «Ыйдаҥа түүн» диэн кинигэни айан кэбиспитим. Аны эрэдэктэринэн кими талыахха диэн буолбутугар Надежда Петровна түргэн баҕайытык Нина Егоровнаны булан ылан, Нина Егоровна ону улахан дьүүл буолан, аны кини эрэдээктэрдээбитэ. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, киниэхэ редактор быһыытынан харах хатаныыта тохтооһуна бэйэтэ биир улахан дьылҕаны этинэн-хаанынан аһарбыт киһи атын дьылҕаны холкутук дьүүллүөн сөп, көрүөн сөп, анааран ырытыан сөп диэн темаҕа. Онон буоллаҕына бу икки кинигэ бэйэ-бэйэтэр хатыһар курдук буолан таҕыста. Айан таһаарбыт дьоннорунан итиннэ редактор хоруга диэн улахан кини аат харата сыһыннаспат, олох кытаанахтык бары өттүттэн, бары кыаллыах кыаллымах өттүн күүскэ туруоран ырытара, ыйытара ардыгар көннөттөрөрө даҕаны баар суол сөп. Онон буолан мин Нина Егоровнаҕа Ыйдаҥа түүнү редакциялаабыккар эмиэ махтанабын. Аны биһи кинигэбит туһунан диэххэ. Биһи кинигэбит туһунан Надежда Петровна наһаа үчүгэйдик ититтэ. Айар кыһа бырайыага чуолаан бу киэҥ араҥаҕа анаммыт таһаарыы салаатын туга бырайыага. Инньэ гынан кинигэ эмиэ үөскээн таххарыгар хайдах эрэ түгэн тосхойоро ирдэнэр быһыылаах. Инньэ гынан саас хаар ууллуута бу кинигэ тахсыан баҕаран түргэн баҕайытык суруллан кумааҕыга тиһиллибитэ. Онуоха былаана бу Нина Егоровна икки уолу, аймах дьонун мунньан олорон эрэн биир киэһэ сэһэргэспит эбит буоллаҕына, чэ үс игин чаас кэриҥэ сэһэргэспит эбит буоллаҕына, мин бу эмиэ Ыйдаҥа Маргаританы кэпсэтии быһыытынан айар кыһаҕа ыҥыран көрсөн, билсэн сэһэргэһиигэ эмиэ дьоҕус кыра кэми анаабыппыт. Уонна маннык диэн майгыннаһар эбиппит диэн саныыбын. Ити кинигэни уус-ураннык суруйар киһи биографиятын олох толору ылбат. Бэйэтиттэн бэйэтэ көҥөнөр, хатыланан хаалыа, хайда эрэ үүт-үкчү киһи эппититтэн суруллан хаалыа диэн эрэнэр буолар эбит. Мин эмиэ Маргарита ол ийэтин, аҕатын иитиллибит дьонун ымпыгын-чымпыгын игин олох ыйыппатаҕым. Көннөрү били бэйэм оҥорон көрбүт хартыынабар сөп буолуон сөп дуу, эбэтэр туох киириэн сөп дуу диэн ол тылы ыйыталаспыппытын өйдүүбүт. Ол иһин Ыйдаҥа бэйэтэ этиэҕэ, бүгүн кини үлэтэ буолан кыайан кэлбэтэ, ол гынан баран туспа бэйэтин санаатын этиэҕэ. Кини хайдах эрэ олохтоохтук өрө барытын кэпсиирим буолуо дии санаан кэлбитин хайдах эрэ астыга суох аҕыйах ыйытыы кэнниттэн күлээччик ээ диэбитэ. Онтон буоллаҕына аны чэ туох Уһуруллан таххар эбитий диэн быыс булан улаханнык тэнийэн токкуйдуу да иликпинэ кинигэҕин ааҕын да уһуруллан бүттэ диэбиттэрэ соһуйан хаалбытым. Тугу уһуруйбуттарый диэммин диэн курдук уонна ааҕан бараммын соһуйдум диэбит. Аны кини бэйэтэ этиэҕэ туох диэн ити бырайыак үөскээбитигэр киһи санаата хотууһу быһыылаах диэн ылынар эмиэ мээнэҕэ буолбатах. Онуоха кыра бэлэмнээх буоллаххына эбэтэр хайдах эрэ эмискэ өйгөр хайдах эрэ ылыныах курдук баҕа санаа көтөн түһэр эбит буоллаҕына, ол чахчы арыллыы курдук мин ылынабын. Онон ыйдаҥа бэйэтэ эмиэ хааман кэлбит туох буоллаҕа дии. Кинигэ уонна оттон суруйар туохха ньымаҕа холобур киһи этинэн-хаанынан итини ааһар барытын Ыйдаҥа түн диэн аата судургу курдук эрээри ити Маргарита олоҕор Ира Кынтаярова айымньыга киирбит тугунан главнай героиня аатынан Ира Кынтаярова олоҕор бу ыйдаҥалаах түүн улахан оруоллаах. Ыйытахха кини уонча сыл тухары олох дьэбэрэтигэр түспүт дьахтар иэдээннээх сырыыга сылдьыбыт атаҕастаныы бөҕөтүн көрбүт, итиннэ бэйэтэ хоргуппут, хомойбут санаатыгар аан дойдуну бүтүннүүтүн буруйдуу сылдьар, бэйэтин эрэ аһына сылдьар кэмигэр бу ыйдаҥалаах түүн Эмискэ төбөтүгэр санаа көтөн түһэр. Бу мин маннык буолан бүтүөхтээхпин, киһилии кэпкэ киириэхтээхпин диэн, онуоха миэхэ таҥара көмөлөһүөн сөп диэн. Ол били ыйдаҥаны көрө-көрө дэлби ыһыытаан-хаһыытаан иһиттэн туох баар ыарыытын, туох баар кыһалҕатын, туох баар сүрэҕин хоруотаан сии сылдьыбыт кирин-хоҕун бүтүнүүтүн тоҕо ыһыытыыр, хаҥарбат буолуор диэри хаарга умса түһэ сытан эрэн. Ол эрэ кэнниттэн эмискэ мин уонча сыл буолан баран буолуо диир килиэп иһиэхпин баҕарбытым диэхтиир. Онуоха диэри наар килиэп иһиир диэн өй кэлбэт арыгы иһэр киһиэхэ диир. Буокка испит киһи, арыгы испит киһи диэн эрэ тугу эрэ испит эрэ киһи диэн толкуй киирэр диир. Итиэннэ ол баҕалаах утах туһугар диир. Отуттан тахха кыраадыс сыралҕан куйааска эр дьоннору кытта тэбис-тэҥҥэ мас суллуур этим диир. Биир таммах ууну испэккэ диир. Эр киһи 10 маһы суллууругар мин 8 маһы суллуур этим диир. Ол үлэлиэхпин баҕарартан буолбатах диир, арыгы иһэр баҕаттан диир. Оһудьан эрэн инсультаан ыалдьар игинниир дьэ. Сөп, онон буоллаҕына ити турукка киирбит киһи итинник туха киирбит киһи өйүнэн санаатынан олох ыалдьар буолар диир. Этинэн хаанынан олох ыктаран эмиэ ыксыыр кэмэ диир, олох арыгы ыыта киирэн хаалар диир, эйигин быһа кымаахтыыр диир, олтон атыны кыайан көрбөт, толкуйдаабат куһаҕан турукка киирэн хаалаҕын диир. Ол иһин бу биһиги прототиппыт буоллаҕа дии, кинигэбит прототиба туох диэн этэр. Миигин киһи оҥорбут ити туох диир реабилитационнай кииннэр диэн баар этилэр. Ити аһаабыт дьоннору наркологияҕа эмтэммиттэрин кэнниттэн бырагыһа дьыл барахсаттары мунньаннар үлэлэтэн, иитэн, үөрэтэн, уйулҕалары уйулҕа үөрэхтээхтэрэ дэлби үлэлэһэннэр 2-3 сыл тухары туспа олордоннор олоххо төннөрөр түгэннэрэ диир. Ону ити Тааттаҕа оннук дьиэбит туох буолан хаалбыта диир. Ону ол дьиэ иһиттэн көнөн таххабыт дьылҕалаах дьон элбэхтэр диир. Итиэннэ онно махтанабын диэбитэ, мин оннук дьиэлэр төннөллөрүгэр баҕарабын диэбитэ, тоҕо диэтэххэ дьиэлэр эмискэ мас дьиэҕэ тутуллубуттар диэн хабыталаан кээспиттэрэ, таас буолуохтаах диэн ирдэбил туран диир. Ону буоллаҕына этэр кини киһи олох биир үтүө күн көммөт диир, өйө-санаата кытаатыар иһитиэр диэри уйулҕа үөрэхтээхтэрэ күүскэ итэҕэтэн үлэлэттэхтэринэ, үөрэттэхтэринэ киһи итэҕэйэр түгэнэ кэлэр диир. Онон Мин арааһа аймах билэ дьоммор биһи хаан биис уруга. Бука ыччаппыт чөл, төрөлкөй, өйдөөх санаалаах буоларын туһугар ити дьэбэрэҕэ түспэттэрин туһугар арааһа мин ити олоҕу аастым быһыылаах диэн кини билигин анаарар. Мин онуоха сөпсөһөбүн тоҕо диэтэххэ биир үтүө күн наһаа үчүгэй мааныланан атаах баҕайытык иитиллибит кыыс, үчүгэй баҕайы үөрэх үөрэхтээх, таҥас-сап мааны, дьиэ иһитэ-хомуоһа, тэриллиитэ барыта баар, бэйэтэ сөбүлээн таптаан ыал буолар, оҕо төрөтөр, култуура үөрэхтээҕэ, ыллыыр-туойар, үҥкүүлүүр, иистэнэр, оҕолорун наһаа үчүгдүк көрөн олорбут дьахтар эмискэ дьиэтэ умайарын, дьиэтэ ууга былдьанарын, кэргэнэ өлөрүн кыайан тулуйаахтаабат олох уйулҕата ыһыллан хаалар. Итиэннэ Оргууй аҕайдык, оргууй аҕайдык диэн этэр гынан баран онто олох кылгас кэмҥэ, аҕыйах биир, икки, үс сыл иһигэр кини олох дьэбэритигэр эмискэ баар буолан хаалар. Туох да тохтообот иһээччи, сойуппат табахсыт, туох да киһи диэки көрбөт, туох да үчүгэйи ылыммат, урукку олоҕуттан кыбыстар курдук наар куота көтөр, көмөлөһөөрү гыммыт киһини сөбүлээбэт, туох эрэ диэн тылбай-өспөй буолан көхнөн буолаары гынар киһиттэн өһүргэнэр түгэннэрэ игин инниккэ киирэн хаалар эбит. Туох эрэ дьикти турук диир. Онтон таххарга дьэ уустук диэн. Эп уонна ити буоллаҕына эмиэ олох уйулҕа өттүнэн бэйэтэ итини ааспыт киһи кэпсээниттэн чахчы тэнийэн суруллубут айымньы. Онон буоллаҕына иһиттэн бэйэтэ олох этиттэриилээх, хайдах эрэ дьикти баҕайы көрүүлээх. Мин махтанарым диэн холобура билигин бу олоххо төннөн баран героинябыт аатын-суолун барытын уларыттаран Ыйдаҥа Маргарита Уйбаан кыыһа диэн ааттаах билигин сахалыы, уу сахалыы кини буоллаҕына ол иккистээн төрөөбүт курдук сананабын, ол иһин мин араспаанньам атын буолуохтаах диэн санааттан ийэ айылҕабар сахам айылҕатыгар сүгүрүйэрим быһыытынан Ол көммүт түүммүнэн ыйдаҥа диэн ааттаммытым диэн ити кини этэр уонна билигин мин дьон иннигэр таххартан кыбыстыбаппын диир. Тоҕо диэтэххэ, мин ити олоҕу олорбутум ааспыт ханнык эрэ түһүмэх курдук көрөбүн диир. Норуотум туһугар диир. Норуотум итинниккэ тиийбэтин туһугар мин соҕотоҕун бу бэйэм күөммүнэн аастым диэммин толкуйданабын уонна кэлэр көлүөнэҕэ манныкка тиийимэҥ диэммин кэс тылбын тириэрдиэхтээхпин быһыылаах диэммин ылынабын диир. Тоҕо диэтэххэ, Икки-үс сылтан бэттэх миэхэ олох түүлбэр кытта киирэр диир, кинигэтэ хоруй диэн диир. Тука мин ону хаһан да ылымматах, санаабатах киһи хайдах хоруйуохпунуй диэн мунаара сырыттахпына айар кыһа. Чуолаан Надежда Петровна киниэхэ биир үтүө күн төлөпүөннээн биһиэхэ кэлэ сылдьарыҥ буоллар биһи кинигэ оҥоруохпутун туох диигин диэбит туох да наһаа үөрбүтүм диирэ. Инньэ гынан хатан миигиттэн ирдиир миссиялэрэ бэйэтэ туолаары гынна диэммин диир. Онон буоллаҕына ити көрөрбүт курдук инники кинигэ «Исповедь исчезнувших» даҕаны бу ыйдаҥа түүн даҕаны олох мээнэ олорон эрэн эбэтэр ким эрэ кимиэхэ эрэ үлэһэн хоруй диэбиттэрин суруллубут буолбата. Туох эрэ ситимнээх, туох эрэ тиһиликтээх, элбэх киһи толкуйуттан таххар, чахчы даҕаны ол иһин мин этиэхпин баара норуот киил, чэгиэн буоларын туһугар ыраахтан анааран чарапчыланан көрөн үлэлии олорор улахан тэрилтэ эппиэттээх бородууксуйата бу дьоҥҥо бэйэҕит чуумпуран иһийэн олорон эрэн өйдө-санаата ылыныҥ диэбит курдук хорудаҕа курдук мин ити кинигэлэри көрөбүн уонна маннык да ис хоһоонноох курдук кинигэлэр айылла тутулла тураллар олох тохтоло суох быыстала суох тахха тураллар итиэннэ кинилэр атыылаһааччыларга хамаҕатык атыыга даҕаны бараллар дии саныыбын. Онон буоллаҕына ыйдаҥа түүн чахчы киһини ыраастыыр күүстээх диэн ааттыыллар. Киһи өһүргэтэ көтөҕүллэр, үөрэр-көтөр. Чахчы билигин эмиэ сотору кыстыкка киириэхпит, кырпай хаар түһүөҕэ, кыһыҥҥы кэм кэлэрин эргин тымныы түһүөн иннигэр ыйдаҥа тахсыа, сулустар чаҕылыһыахтара. Оччоҕуна дьэ биһиги тымныы дойдулаах омуктарга олохпут этэҥҥэ буоларыгар кыстык үчүгэйдик ааһарыгар сылтан сыл кэнэҕэски көлүөнэбит этэҥҥэ үүнэн-сайдан ситиһиилээх буоларын туһугар кэрчик кэмҥэ үктэниэхпит уонна элбэх санаа иэйэн киириэ диэммин мин наһаа баҕарабын. Николайга эйиэхэ. Бу саха дьахтарын дьылҕата саха кинигэлэрин саха кинигэтин кыһатын айымньыларыгар диэн бу биэриини бэлэмнээбиккэр махтанабын. Итиэннэ чахчы биһи айылҕабыт курдук, айылҕабыт күүстээх, тургутуулаах, ким кимин туох туохха кыахтааҕын чахчы ыган ылан көрөр, киниэхэ хаарчахтары туруорар, туох эрэ мэһэйдэри үөскэтэр эбит буоллаҕына, ону туораабыттар, ону ааспыттар чахчы дьоһун олох олоруохтаахтар диэн биһиги эрэлбит улахан. Онон ыйдаҥа түүннэр хас биирдии киһиэхэ эрэли, үөрүүнү, сырдыгы эрэ угуттуу туруохтуннар, элбэх киһиэхэ өйдөһөн туттуннар уонна барыта сырдык ыраас бу күһүҥҥү курдук күлүмүрдүүр көмүс Муммуттарга сүппүттэргэ суолу сырдаттын. Муммуттарга сүппүттэргэ суолларын ыйан биэрдин, таптаһар сүрэхтэргэ иэйии кистэлэҥин ыспахтыы турдун, оттон ытыктабыллаах сааска тиийбиттэргэ олох халҕанан бара турарын өссө төгүл биһирэттин, итэҕэттин диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал. Махтал. Миэхэ ити «Исповедь исчезнувших» кинигэ тахыбытын туһунан Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев эппитэ. Вот онон буоллаҕына кини ити автора Дьячковская Нина Егоровна эйин диэн аатын эппитэ. Онтон буоллаҕына мин куораты биир гына билэр дьоннорбун аймаан көрдөөбүтүм баара уруккуттан олох даҕаны чугастык билсэр киим эбит. Мин былаана Нинаны бу бастакы кинигэ тин суруйарга маннык санаммытын билбэт буоллаам дии. Мин кинини урукку үлэтинэн үчүгэйдик билэр этим, онон тон били тугун балтын кытары табаарыстыбыт иин. Вот онон бу туох диэххэ бу билиҥҥи кэмҥэ ити саамай сөпкө ити Игорь этте бу айанна айанныыр игин наһаа чэпчээбитин кэннэ дьон сырыыта олус судургу буолбутун кэннэ вот уонна буоллаҕына бу биһиэхэ саха сиригэр дьон кэлиитэ элбээбитин кэннэ итинник бу кинигэ таххыбыта олох саамай сөп диибин уонна буоллаҕына ити бу Игорьдээх олохторунан холобур буоллаҕына кырдьыктыы араас культуралаах араас дойдулартан төрүттээх дьоннор холбоһоннор бэйэлэрин атын дойдуга баран олорбут опыттарын кэпсээтэхтэрэ дии. Ону буоллаҕына Нина Егоровна суруйааччы буоларын быһыытынан уолаттар кэпсээннэриттэн ити кинигэни суруйан таһаарда. Вот онтон бу Саха сиригэр киһи хомойуоҕун иһин баҕар билбэккит буолуо Саха сирин тыа сиригэр төрүүр оҕо 46 бырыһыана кэргэнэ суох дьахталларга төрүүр буолла. Вот уонна буоллаҕына ити этиллибитин курдук бу социальнай проблема олус элбэх. Саха сиригэр нэһилиэнньэ 16 бырыһыана, ол аата 160 тахха тыһыынча киһи бу бэйэтин кыаммат ниже уровня бедности дохуоттаах олорор. Онтон буоллаҕына ол 160 тыһыынча киһиттэн сүүстэн тахха тыһыынча оҕо. Вот онон буоллаҕына бу социальнай проблемалар билин даҕаны сытыырхайа сылдьаллар. Онон ити урукку курдук бу дьон кэргэннии буоларыгар, дьон үчүгэйдик олоругар, олороругар болҕомто механаар мантан данара уурулла туруохтаах диибин. Уонна итиннэ общественность бу дьон бэйэтэ түмсэн итинник ол кэргэннэниини уонна буоллаҕына бэйэ-бэйэни үҥсүүнү мантан данара олох ыһыктыбакка салгыы туруохтаах диибин.